Bonswar madam, misie, bienveni dan nou zournal an kreol morisien. Nou propoz ou bann tit. Bann kretien rant dan karem azordi, merkredi desann, finn ena bann lames dan tou legliz pei. Lor Lil Benitie pou ena demolision tou bann striktir, minis lozman ti laba azordi. Shakeel Mohamed presize ki lobzektif se napa anpes bann travayer opere, me li pou veye ki ena enn meyer kontrol pou protez sa zil la. Moris ena lobzektif vinn enn hub edikatif dan larezion ek atir boukou bann zenn atraver lemond. Nou pou al a la rankont bann etidian etranze ki finn swazir nou pei pou zot pourswiv zot letid tersier. Deor, Donald Trump finn exprim li devan Kongre pou lapremier fwa depi so retour a la Mezon Blanch. Azordi se merkredi desann ek bann kretien pe koumans zot seminman ver Lapak. Pandan 40 zour, zot pou avanse dan sa demars spiritiel la e ki pou fini avek selebrasion Pak. E zordi ti ena bann lames dan tou bann legliz pei. E zisteman, Candy Mangra avek lekip Kevin Biarri ek Santosh Sigoolam ti dan legliz Sint Mari Madeleine gramatin pou lames 6h30. Nou get bann detay. Nou, le merkredi desann, bann kretien azordi zot et marke sur le front par lasann. Pou bann fidel, se enn okazion de se rekeir e prepar zot a semine avek Lekris. Karem koumanse, be nou pas li le mie posib pou esey premie dabor pardonn nou prosin ki bann difikilte ki nou gagne dan nou lavi de toulezour. An se tan de karem, nou bizin profite, nou fer boukou lapriyer, nou fer inpe lasarite. Anfin, nou al dan lames preske kom dabitid tou le semenn. Le Seigneur, pendant ce temps de carême, nous appelle à réfléchir sur ce que nous sommes et à nous améliorer. Le carême, c'est d'abord dans son cœur, mais il faut essayer de s'ouvrir un petit peu plus aux autres, donner de son temps. Faire des actions volontaires pour les autres, être toujours là, présent. Avoir la foi un peu plus, ce qu'on demande, être gentil avec tout le monde, de ne pas rater la messe. Vraiment revenir au Seigneur, être là, comme le Père a dit, comme sa créature devant notre Créateur et non pas prendre la place du Créateur. Pou bann fidel, se osi enn nouvo depar. C'est un temps, 40 jours, qui commence par le mercredi des Cendres, aujourd'hui, kot nou inpoz les cendres sur notre front, en signe de pénitence. Ki sa ve dir pénitence? Sa ve dir nou vinn rekonet notre condition de humain, de créé. Nou bann kreatir, nou pa Bondie noumem. Le carême, c'est reconnaître cette relation avec le Créateur, avec notre Dieu Père. E pou swiv sa semin krwa la, ek bann 40 er, bann fidel, zot tourn zot ver bann livre, enn gid pou sak pelrin. Dan Rodrig, permet a bann malad, bann dimoun ki aze e ki napa kapav deplase, ou ankor bann seki tousel, zot dan enn sitiasion andikap, viv Ekaristi, zot se bann doner kominion. An sa merkredi desann la, zot ena enn rol ki bien inportan, sirtou pou bann malad, apar permet zot viv Ekaristi, zot kapav egalman antan, pandan sa letan karem la, avek linpozision bann lasann a domisil dan parwas Notre-Dame de Brûlé, finn ena enn trantenn doner kominion pou enn santenn malad. Christiana Perrine, Marcelino Etienne. Legliz Notre-Dame de Brûlé, zot inn vinn resevwar pou zot kapav ofer par laswit. Zot se bann doner kominion. Zot bizin al lames avan zot al kot bann malad, parski se mon per ki donn zot losti pou amene. Zot met sa dan enn ti bwat ron ki apel kastod. Dan sa koumansman karem la, zot inn osi pran lesann pou met lor fron bann malad. Apre lames, Simeon Jolicoeur, ki enn doner kominion depi 13 an, zwenn so ti lekip pou koumans so parkour. Mo bizin ena lokazion remersie vikaria ki'nn donn nou bann sans, hein, inn donn bann laik lokazion pou al ver bann malad, amenn lakominion. Alor, mo trouv sa, se enn bon sign, hein. Defwa, ler mo ale, mo dir mo pe amenn lakominion, se pa zis lakominion mo pe amene, mo resevwar avek zot. Mo pa zis al done, me mwa, mo resevwar anmemtan. Kot bizin kontigne. Mo trouve ki bann zenn bizin kontigne dan sa lanse la, pou amenn kontigne mision akour nou pe ale. Dan Montagne Ursule, dwayin sa vilaz la, Olivine Saint-Pierre, ki tou dimoun apel Tann Toufi, pe akey ek boukou lazwa bann doner kominion kouma li fer tou le mwa. Pou sa Merkredi Lesann la, zot vizit enn lot. Kouma li dir, mo kapav lwin ek legliz, me mo leker pre. Non, me la lipie pa kapav ale. Me selman, lipie lwin, me mo leker pre Bondie. Mo bien, bien satisfe. Sa fer mwa enn gran lazwa kan mo trouv zot pe vini devan mwa. Zour la, mo ena lafors, mo lev pli gramatin. Bann doner kominion, zot osi organiz ek soutien zot kominote parwasial, lames bann malad sak lane. Zot inn lontan kontribie pou fasonn spesifisite legliz dan Rodrig. Tou bann striktir ilegal ki lor Lil o Benitie pou demantle par Leta. Le 19 fevriye dernie, Minister des Terres ek du Logement ti demann a bann plezansie ek bann komersan lor lil tir tousala, finn akord zot enn dele e pandan enn vizit de lie lor lil an sa merkredi la, minis Lozman Shakeel Mohamed finn presize ki lobzektif sa lexersis la, se napa anpes zot opere, me ki ena enn meyer kontrol lor bann aktivite ki otorize, pou ki kapav mie protez sa ti zil la. Nitoucha Jia. Lor Zil o Benitie, Minister Lozman ek Later finn idantifie 171 striktir ilegal. Bann plezansie ek komersan, zot finn bizin demantle zot bann striktir dan enn dele 7 zour. Zis sertin parmi zot finn respekte bann instriksion bann otorite, alor ki lezot finn touzour les bann striktir la laba. Mo travay la mem, mo garson, mo de garson osi travay la mem. Mo chapito, mo pa avek brik, mo pa avek tol, mo pa avek prela. Zis chapito, mo tire, mo ale, tanto mo ale, gramatin mo remete, mo travay, tanto mo repran, mo ale, mo aksepte, mwa. Sa seksion la, la, preske lamwatie lil la, hein. Donk sa, li pa frekante par bann plezansie. Kouma ou trouve la, lamer sek, donk li pa pratikab pou bann plezansie vinn la. Si enn dimoun de lexteryer ki mont bann lasam, mem an beton, tousala, sa li pa lor nou kaye de sarz. Gouvernman pou okip aster la demantelman sa bann striktir la. Sa bann striktir la, li konstrir lor seki nou apel enn lil ki apartenir a Leta, Housing and Land. Tou finn konstrir de fason ilegal. Dezieman, pena okenn striktir dan lafason ki dimoun pe opere. Ena dimoun pe opere san okenn permi. Mo pou gagn mo bann servis di minister pou donn mwa enn rapor, survey d'aujourd'hui. Li kler ki bann striktir bizin ale e pa pou ena okenn concession on it. Minis Shakeel Mohamed finn rasir bann plezansie ek komersan. Le kabine ministeriel inn desid pou pran aksion. Nou rekonet ki dimoun bizin ena drwa travay. Me lakestion ki se poz, se kom swit. Nimero 1, si zot ena drwa travay, bizin kone de ki fason bizin les zot travay. Si mo'nn vinn la zordi, se parski mo anvi dir zot ki gouvernman konpran ki zot anvi travay de fason onet. Lil o Benitie, nou dekrir li kouma enn landrwa ideal pou enn eskapad detant omilie enn lanatir prezerve. Nou bizin dir ki responsabilite sakenn, li inportan pou prezerv sa zil la. On vient de manière épisodique, mais l'important, justement, c'est de sensibiliser les touristes aussi au fait que même en passant 2 heures sur une île, on peut très vite laisser un peu des détritus un petit peu partout à gauche, à droite. Donc je pense que la moindre des choses, si les gens veulent être conscientisés, c'est leur dire que voilà, cette île, c'est un joyau. Si on veut la protéger, on est obligé à un moment donné, nous aussi, de participer. Minister Lozman pe travay osi lor enn plan devlopman dirab pou zil la. So lobzektif se permet bann operater kontigne zot bann aktivite ek ranforsi proteksion zonn la. Ant 2015 ek 2024, finn raport 71 ka ladrog dan bann kolez ek enn ka dan enn lekol, selon bann sif kominike par minis Ledikasion Mahend Gungapersad yer pandan latrans bann kestion parlmanter. Minis finn rapel lexistans bann mezir prevansion ou pou kapav lit kont sa fleo la dan milie skoler ek finn anonse ki bann mezir ki finn pran resaman pou ranfors sa bann dispozitif la, pou kapav mie protez bann zelev. Nou ekout minis Mahend Gungapersad. My ministry is fully committed to walk the talk. That is why we have solicited the support of other stakeholders to further enhance preventive measures. In concrete terms, we have initiated the following. One, targeted crackdown operations with the help of the police department particularly ADSU and Brigade pour la Protection de la Famille. Second, enhance surveillance at school level by the school personnel and intelligence-led policing and community involvement by organizing sensitization campaigns and increasing police patrol in high-risk areas. Third, we are also committed to reviewing and tightening relevant legislation to deter students from engaging in criminal activities, including drug use and trafficking, both within and outside school premises. Fourth, I hereby solicit the collaboration of NGOs specialized in drug prevention, the support of student council, school prefects, and PTAs in our quest to prevent substance abuse. I make an appeal to our grandparents to promote human and moral values in order to enhance ethical behavior and standards among our children. Travo parlmanter touzour, la reform konstitisionel propoze par gouvernman finn dominn lintervansion minis Ashok Subron pandan bann deba lor program gouvernmantal. Li finn indike ki premie sanzman konstitisionel li an preparasion, li konsern drwa de bann sitwayin vinn kandida a bann eleksion san ki bizin deklar zot kominote. Sa mini amannman la pou bizin pre disi 2 mwa. Mo propoz ou lextre intervansion minis Ashok Subron. This fundamental amendment to come is beyond electoral system and the rights of citizens to stand candidates. It is the product of a long historical struggles. The mini amendment proposed to be translated in the next 2 months will be the litmus test of the whole constitutional reform program of our government, as it will act as the launching pad of the major constitutional reform program. I am sure the Office of the Attorney General will work hard and present shortly to the Cabinet and the government an updated version of the 2014 mini amendment. 19em edision l'International Forum of Independent Audit Regulations pe tenir depi le 5 ziska le 7 mars. Moris pou akeyir pou la premier fwa sa konferans la ki kont 56 pei manm atraver lemond. Li viz osi a amelior lakalite lodit o nivo mondial, an pozisionn Moris kouma lider internasional dan domenn lodit gras a enn refleksion stratezik. Louvertir finn fer an prezans enn santenn partisipan ek minis servis finansie ek planifikasion ekonomik, Dr Jyoti Jeetun. Bann detay. L'International Forum of Independent Audit Regulators, ou IFIAR, fer so atelie sak lane kot li viz pou amelior konpreansion lor bann rezim inspeksion ek idantifie bann meyer pratik an term lodit finansie. Also an opportunity for us to ensure that we enhance the systems that we have as the audit regulator. Se enn lokazion pou nou, pou nou asire ki nou pe amelior bann sistem ki nou ena antan ki otorite de regilasion lodit. Gras a bann kolaborasion avek lezot partisipan, atraver bann interaksion ek rezotaz dan kad sa forum la. International standards are binding for the global audit environment. Bann norm internasional, zot inportan pou lodit lanvironnman. Inplemantasion de sa bann norm la nesesit boukou lexperyans ek enn bon kominikasion efikas avek bann kabine lodit. Atelie la favoriz enn pli gran koerans ant bann regilater ek donn bann posibilite pou diskite dan enn fason koordine lapros sipervizion bann kabine lodit lokal ek mondial. Li inportan ki bann dimoun fer konfians dan bann kont ki odite e bann rapor aniel e bann financial statements ki sorti. Ki dimoun ena konfians o nivo bann investiser, o nivo de tou bann stakeholders, pou zot kapav swazir pou vinn investir a Moris e relocate zot biznes a Moris. Sekter finansie pe kontigne evolie. Atelie la reprezant enn lokazion pou diskit de bann nouvo defi ki sekter la pe fer fas. Nou koz ledikasion aster la. Moris swet pozisionn li kouma enn akter inkontournab dan domenn ledikasion avek enn rises kiltirel ek bann infrastriktir modern. Pei vinn enn destinasion de swa pou bann etidian depi deor. So lobzektif, sirtou vinn enn hub edikatif larezion ki atir bann zenn talan ki dan lekat kwin dimond. Nou get sa reportaz ki Annabelle Volbert finn fer. Fer Moris vinn enn hub pou ledikasion tersier dan larezion, se lobzektif gouvernman. Anplis ki li pe ankouraz bann Morisien pou kontigne zot letid tersier dan Moris, bann otorite pe osi anvi ki bann etidian etranze swazir Moris kouma enn destinasion edikativ. Nou pe travay lor seki nou apel enn branding de nou lansegnman siperyer. Alor, nou bizin kree sa brand la, nou met enn komite sir plas. Nou pou osi travay avek bann lezot otorite, kouma EDB, kouma Minister Zafer Etranzer, pou nou kapav fer le marketing. Nou le ki bann dimoun ki aletranze konn Moris osi pou lansegnman siperyer. Liniversite Teknolozi Moris zwe enn rol inportan dan sa vizion la. Li ena 227 etidian etranze ki inskrir laba ek anviron 200 nouvo inskripsion. UTM pe pozisionn li kouma enn akter mazer pou atir bann zenn talan depi dan larezion. Set ane-si, nou finn ena omwin 200 plis daplikasion. Donk, nou pe process sa bann aplikasion la e nou swete ki pou larantre davril, nou resi pran tou sa bann etidian etranze la ki pe montre enn lintere partikilie pou bann program ofer par UTM. I looked up Mauritius to Mo finn fer boukou resers lor Moris pou aprann ankor lor pei. Mo finn alor dekouver ki se enn lil magnifik e zame mwa mo finn viv lor enn lil oparavan. Sa finn intrig mwa ek finn evey mo lintere. Akoz samem mo finn deside pou postil pou enn doktora dan Liniversite Teknolozi. Mauritius feels close to home to me. Moris, li ase pros avek pei kot mo sorti. Pou mwa, isi, li donn linpresion enn version plis devlope ki mo pei. Teknolozi ek bann infrastriktir zot extra, sistem edikatif osi li ase familie. Sa finn bien sirprann mwa. Antouka, mo finn bien kontan sa lexperyans la. Gras a bann liniversite ki pe ofer enn lansegnman de kalite, Moris pe anvi vinn enn destinasion de swa pou bann etidian ki sorti lezot pei ek enn model edikatif pou larezion. Nouvel deor aster la, prezidan amerikin Donald Trump finn livre yer enn diskour ki pli long enn prezidan fas o Kongre, kritike pou so politik migratwar dir ek lager komersial ki li pe mene ar so bann partner komersial. Lokater Mezon Blans finn defann bann premie mezir de so segon manda ek asire ki Letazini li lor lepwin vinn konn enn retour an fors kouma zame lemond finn kone. Nou retourn dan Moris, nouvel letan. Ena enn kouran der modere ki pe sirkil lor larezion. Ena enpe niaz sorti lest ki pe inflians letan lokal pandan lanwit. Previzion aster la, lesiel pou mi kouver ek parfwa niaz pandan lanwit ek demin matin avek bann feb pasazer, bann avers pasazer, sirtou lor plato santral ek a lest. Tanperatir minimal pou varye ant 21 ek 23 degre lor oter ek 25 ek 27 degre lor lakot. Pou fer bo tan okour lazourne demin, tanperatir maksimal varye ant 26 ek 28 degre ek osi li pou varye ant 31 ek 34 degre lor litoral. Divan sekter est, 15 a 25 kilomet par er avek bann pwint 50 kilomet dan bann landrwa. Lamer pou azite odela bann resif, pou ena bann vag ki pou atenn 2 met, li pou vinn for okour lazourne demin. Mare pou ot 17 er 26 ek demin 4 er 21, li pou ba 23 er 22 ek demin 12 er 24, soley pou leve demin 6 er 10. Madam, mesie, sa zournal la fini isi. Mersi pou latansion tout lekip ek mwa, nou swet ou enn bonn sware. Orevwar.